Nyob zoo os, nyob zoo sawv ntxov kib ncuav noj na. Los koom kuv peb kib ncuav noj ua ke os. Tsis rau roj los ntau, rau roj tsawg tsawg xwb ces rau me ntsis roj ua kom daj xwb. Rau roj los ntau ces nws nqus roj los ntau ces tsis xav noj roj los ntau thiab. Ces tau noj ua ke na. Kib tau lawm lauj, noj ua ke na. Puas muaj neeg nyiam noj ncuav kib li kuv thiab? Kuv mas kuv tseem nyiam noj kib tshaj noj ci na. Noj es ci ntsis suab thaj kuv twb tsis nyiam npaum noj kib no. Noj kib no tseem qab tshaj. Cov tsis tau los koom kuv los ho los koom kuv thiab. Ho cov niaj hnub los tas li los ua tsaug na. Nej los koom kuv los kuv yuav koom nej rov qab thiab os. Peb ces peb lam ua si saum huab cua kom lom zem xwb. Tiam sis yog tias cov los koom yus los yus kuj yuav tau sib koom sib txhawb thiab na. Ua tsaug rau cov los pab pab kuv thiab los koom kuv los txhawb kuv thiab. Leej twg tau txhawb kuv los kuv yuav tau txhawb nej rov qab thiab, peb yuav tau sib pab os. Ua tsaug rau sawv daws niaj hnub sib pab sib caum na. Nyias yeej muaj nyias hauj lwm thaum mus hauj lwm ces nyias yeej mus nyias hauj lwm lawm, tiam sis thaum lub sij hawm thaum peb khoom es peb nyob tsev na, ces peb kuj los tham pem lauj, los ua zaub mov noj lauj, los thaij ub thaij no tso saum huab cua thiab na, ces thaum khoom los sawv daws ho pab sib caum tej ntawd thiab na. Cov nyob txawv teb chaws los nyias yeej khwv khwv nyias, nyias muaj muaj nyias hauj lwm thiab. Ho peb cov nyob Amelikas los peb yeej niaj hnub mus hauj lwm thiab, ces peb tsuas khoom hnub vas xaum vas thiv thiab xwb, ces thaum twg peb khoom los peb kuj tuaj hauv YouTube lauj, tuaj tom Facebook lauj, tuaj sib txhawb tej ntawd thiab na. Ces ua tsaug rau sawv daws uas niaj hnub tuaj sib pab lauj sib txhawb tej ntawd thiab na, ok. Txawm tias peb ua tau dab tsi los peb thaij tau dab tsi los peb tso saum huab cua los peb ho sib txhawb thiab. Es txawm ua tau zoo li cas los txhob sib thuam na. Tsuas yog tias tuaj sib txhawb sib pab xwb, thov tsis txhob sib thuam na. Vim peb yog cov Hmoob ces txawm ua tau zoo li cas los sawv daws sib pab na. Es qhov zoo tshaj ces thov txhob sib thuam xwb os. Ces li no xwb os. Tsam kuv thaij ntev ces nej ho laj laj saib li yom. Kuv mas tos kuv muab thaij luv luv xwb os, kuv hais tias yog thaij ntev ces tsam tib neeg laj laj saib na. Rau twb muaj tej tug hais rau kuv tias ub cas es kuv ho tsis thaij li 10 nas this os tej ntawd na. Tiam sis 10 nas this tej ces nws ntev dhau na. Ces tsam tib neeg laj laj saib thiab, ok. Ces nyob zoo os.